17 minutos na nakalabay alas 9. Musta you? Kumusta kam? Igkarasi, mga istihanon. Balitaw tanan nga nakatutok yana hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, ikarami didi, adton iyo kapamilya, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, napunguna ko siyempre iton amon SM, ngan Ate Ruth Rivera Abunda, kami nasiring giyupihi po nga morning. Nahingarusus na, mga kapatid, iton Pasko. Ika-23 na kaya, Martes kita nga adlaw. Uy, duha na la ka adlaw, Pasko na. Ngan usa na gud la hin kapag-islilip. Kay hiton gab-i hit 24, hit Miyerkules. Di na gud kita hit nan ngangatustos, bang kita hi maligbukan hiton aton ginandam. Nga Noche Buena. Tapos si Karita inananarit iton. Di ba? So, wala na yung katurugay. Bitaw, ingat-ingat, mga kapatid. Uy, maupay na. As in, didi ha amon, kun itam la portahan nga salamin it pagbabasihan, maupay it refleksyon ni Mister Sun. Kanina han early morning, bagan waray maatgud palalaom hi Haring Araw. Sana diri in bawuson, pero asya man la, weather-weather lang. Danay natigda maglubad iton panahon. Or sige, magpabilin nga maupay it at mga damdamin, mga pamahong-pahong, ilabi na kay tupa ni Sir Franklin, iton aton SP Secretary didi ha Sangguniang Panlalawigan. Maghiyom-hiyom. Yes po, kay Pasko gud. 20, ilang 20, 2025 years ago. Aton kinarawat an pinakapresyoso nga regalo ha aton ni Dear God, the baby Jesus. Uy, adi na, Mission, Mission. Merry Christmas, where are you? Adi na kita han aton taramdan, sumat istihanon. Uy, may kita good news. Sa maupay nit kang isi didi hiton akon my friend. It aton luyo nga pamirik. An aton balita partner, Master Control hi Kuya Yufem, ngan sugad man an igkarasi hiniya nga mga motorista, maupay na iton iyo kay smile. Kay por lo menos, nag-roll back gihap adton itinitibog niyo hit iyo brum-brum, ma-two wheels, ma-three wheels, four wheels, gawas la han bisikleta. Ngan adton mga e-bikes. Yung iba na, no, Kuya Yufem. Ito pa it aton mga my friend, sugod nagkunhod. Pero diri la gihap hiya ada kun igkukumparar han sunod-sunod nga pag-inumintuhon han presyo han petroleum products, diri pa din hiya kakasapong ini yana nga igin-iban, pero maupay na gad gihap it nga pinatatadi kita hin mga talagudsing nga pag-iban han presyo han petroleum products. Kun tagpira in, ngan iginsabi at dida han Friday, ano, kun nakatutok kamo ha Good Morning Eastern Visayas, dida han pag-interview ni Sir Alan D. Sir Alan A. Sir Alan D, an amon at dati SM. Ita programa, Boses. Iginsabi adto han aton mga taga Energy Regulatory Commission nga an ira pagtantyahan nga magkakamay-ada hin price rollback. Truly, nagkamay-ada kita yana hin price rollback. Kun tagpira sana abaton it niyo adton aton mga motorista, labi na adton adi ha mga motorista naton nga nagsiserbisyo ha publiko. Para naman la, siyempre, kon naibanan it ta ira gasto, it ta ira pagpakabuhi, indirectly, in nadudugangan it iton ira kuhida. Para naman la ka makalapos-lapos hit ta boundary. Uy, adi hira Mark Cedric Ortiz, Merry Christmas! Sa unit nga mga pinutos-putos. Hi Ma'am Tere, may pa didi pa hearts. Thank you ever so much. Uy, Nanay Merna, musta you? Sugad man kanda Sir Tayo, didi naman ha Bakayawan. Uy, tanan, adton aton mga tigpanmati. Sugad man an akon live day neighbor, hi Ate Linlin Reyes, bagan Monitoring Center, ta liwat inhi ha DYS Radyo Pilipinas sa Borongan. Uy, maupay daman, Kuya Eufem, nga waray yana mga abiso hin power interruption. Sana di daman kita hita maka-eksperyensya hit nga danay tigda nga pagpipisok o pag-fluctuate hiton kuryente. Okay, adi na, may napamaskuhan ni Ma'am Tere. Merry Christmas! Adi an emoji nga may ginbibitbit nga pamaskuhan. Uy, adi pa sana all is watching. Siya an sinisiring kanina ni SM Jean Nabilon. Nakapasiring kita sana all kay didto ha ira. Adto naglilirinya ita mga shopper. Ubot sidngon may iparalit, balita ho, basta sugad ngani hin nga Pasko, iton aton mga kag-anak, ita aton mga tita, tito, bisan hin makurilit at kasakay, naniniguro man gad nga makarekawdar naman la hin mga pamaskuhan, pag-aharampangan, dida hito Noche Buena, isa pa it less than 500 pesos. Ron na aton isi-share aton pinaka-latest nga weather forecast via aton www han DOST PAGASA, dida han ira official website. Makadto liwat kita hita ira FB page nga aton liwat isi-share. Uy, adi man, ito, may hin pamaskuhan, sureness. Kay nga siniring an nagpadiha City Hall. Han inanak, inanak, pinalad ka man ada, hala ta papamaskuha it. Tiki na daw kuno iyay. Ay, anak, maupay nga pangitain. Tada nga kita tambuki nga agpadi, maaram ka na hit kon init hi Ate Daisy. Ay, niya da didi ni Ate Daisy, good news. Asya ini na. Bearer of good news. Good news ba yan? Eh, good news ga, ay, gatayan na kay Pasko. Good news. Asya ngani kunta dapat, ano, kasi Pasko, good news. Oo, okay. Nasiring didto hi, ano, hi Sir Gina Bilon, nagpakiana hiya kon sugad daman dinhi ha aton nga it mga warm bodies ngaradto hit pag-shopping. Anak ko, eh, maupay, sana all. Kami didi asya iton siste, nauuna-una it nga mga good news. Kay katungtungan na la gud it ginpapainguran. Agi, asi nagririti na. So, maupay didi nga it mga BFF, City Hall, kay tiparabot pa la ada. So, sureness hin, may gininira, Noche Buena, Medianoche, mapapasana all na la kita. Balita, maupay kay naaludnong iton aton panahon, Ate Daisy. Sana kunta magkulop in ngada pa ngani kunta yana nga evening para iton aton mga manararit, makaarangkada hit panarit. Karisyohan man gud la da mainira iton aton mga patata. Uy, di pa uli kita kasta, Mang Days. Pati mga puya, ginkukugos. Ginuupod han ira mga mudrabils. It panarit, iyay, tutun-ogan gay. Uy, nagkukuan pa di may Ate Sok, nagbubulag. Una anay katigurangan, may-ada ngani humatag masunod it ano, masunod an mga kagudtiayan. Gunner. Iba la, by batch ba, by batch. Oh, tapos humiring ngani, wara dida hatag, ay nila kamhit. Pero balita, Marisyo la, ano, kay maaram ka. Tapos, it nga mga kabataan nga nananarit nga di nagpapakaluluwas. Uy, oo, pero hi ako, obserbasyon ko daman, ano, Ate Sok. Uy, good morning la ani, ano, Merry Christmas nga dito na aton mga tigpamati. Siguro naman daman, ano, usa ko daman dida kasi nga, no, girisyuhi gad, Ate Sok, girisyuhi, ano, iton nga mga kabataan nga nagpipinanarit, ano, tapos iyon na iton iba di nagpapakaluwas. Oo. Basta tapos, sige la it kanta, paano, iya, tugtog hit nga ira mga Oo, ngada naman iton ka alas 9 hit gab-i, dani magpan-os na it hira nga kabataan. Pero marisyo la ba, tas pinanguuhaw na, ano, pinanuuhaw na it, ka-imagine ba naman it ira paglinibot-libot. Pero may-ada daman, Ate Sok, mga nananarit nga para hala hin enjoyment, ano, nga diri nira, kun baga, iton nga kanan dabarkads, nga kuan, nga irindig, may-ada daman mga sugad nga mga grupo, may-ada naman talaga nga gusto nira makapanarit kay kailangan nira kumaon didi hiton sikat nga mga fast food chain dinhi ha aton. It ira halin. Pwede na ba kuno? May-ada ko nakabatian nga nag-iristorya. Pwede na, umapeng na kuno ini para ngadi. Oh, ngay-an na siya nga it ira ginhunahunaan, ano, it kabataan pag nakakatirok na hira hin kwarta. Ay, diri na diretso. Suga namon para maipalit hin puspuro. Oo, oo, ano nga may-ada. Pero basta kabataan, may-ada gud nira gusto paliton. After, ano, tapos naman, siyempre, it iba gintitinirok la it anay. Tapos naman it absent diri, upod it barabhin, gina-absent. Oo, kay mga sugahit, ano. Marisyo, marisyo, ano, tapos ta kay ngada pa mit buwas, ngada na it ka, siyempre, ngada na hiton ka Pasko. Dinhi kasi, ate, ha Borongan, pag Pasko na, usa ko nga naobserbaran, magkaiba didto kasi ha amon didto ha Oras, ano, kay dinhi, hit Pasko, masiring na la it hira nga, maupay nga Pasko, tama, ate? Oo, tapos diri na it kaulangan magkanta. Didto ha amon nagkakanta, eh. It iba nagkakanta, it iba medyo labi na it mga kasuokan, di na gad nagkikinantahon. Diri, iton ba nga mga manararit talaga? Oh, right. Oo. Diri nira nanarit it mga Christmas song na ginkakanta, diri, an Deo Gracias. Ako, nanonotice ko, pag 25 na, diri na talaga nagkakanta. Tapos, damo nit nadayo nga mga, may na mga tokador, may na mga accompaniment. Tapos after 25, haros waray na. Pero didto ha amon ha Oras, gutiay na. Mga dayo. Yun, dayo, ano, pero dinhi ha aton pag 26, waray na. It iba, damo pa it, sige pa it iton pan marasko. Oo. So, asya ini daman, Ate Sok, nga hikami, han kagudtiayan pa kami, han elementary. An binubuhat it han amon teacher, nga magpapasko ngani, nagsusurat talaga it hiya mga kanta hiton pamasko para masiguro nga tama an pagkanta namon hiton Christmas song. Kay usa ta daman it hiya nga nauobserbaran hiton aton mga kabataan, diri nira aram iton eksakto nga lyrics. Damo it iba, tinutuyo-tuyo, diri pagtuhayan. Ba, diri gad daman, Ate Sok, sabot daman iton, ano ini, iton tinutuyo nga hin diri. Oo, kay siring pa nakatan apoy, oy, upayon niyo ito pagkanta. Kay iton Mesiyas it, nga iyo iginpapaangbit nga dinhi tagbalay. Diri, it nga ginlilinalaksi, nga di natuhay. In nga iton, it wordings ba? Labi na ini nga mga English, nga mga Christmas song. So, hibabaro ka daman talaga hiton kabataan kun ira nagbasa daman talaga hira hiton nga mga kanta, ano nga kanan pamasko. So, asya it an akon kuan, an akon naobserbaran didi han akon elementary nga pagharani na iton Pasko, an amon teacher, diri la ak maaram, music kada adto, music teacher namon. Iginplaplastar talaga it niya dida han blackboard, iginsusurat an eksakto nga kasurat han kanta. Oh, gad, syempre, ginkakanta at the same time, kay masiring it hiya, dapat asya ini it iyo pagkanta, dida man mamasko kamo. So, asya it nga, ay, maaram kita kun natututdoan o diri iton aton mga kabataan. Ay, mambibitrog na gad la it. Pero di ba daman, ate, kasi available naman daman it hiya online. Kun nagre-research daman iton aton mga kabataan. Kaya lang it iba, no, hinihimo man la it iton nga dali-dali la, nga, hala, sige, karanta na kita. Danay diri na ngani kaulangan iton, di na nagpa-practice, so gabakon ta hiton. Pero at least ba tama naman nga panluwas. Pero kay nga iba ngani nga mga nguwit pa ba, kamarisyo ga an taon. Oo. It diri kuan ngan mga natitiro-tigurang na, so mga high schooler, tapos diri na tama. In high school. Diri tama nga kaluluwas, yun ba ay dapat natutdoan hira daman, ano, di naman la kunta daman didi ha eskwelahan, at least dida daman hiton mga, dida hiton kag-anak nga, haw, di nga ni ig, ano nga, sige, didi, adi man iton hit YouTube, aadi it lyrics dida, aadi iton kuan, aadi iton kanan pagkanta, adi Coach Yufem. Ano, Coach Yufem? Tama diya, kay mga speaker na pinagagamit niya na. Ya, okay gad la kay kuan man it hiya. Asya man it yana it, ano. Kay diri mapapagaw. Oo. Asya man it yana iton uso, accompaniment iton hiya. Pati iton kanta it iba, upod na. So, diri na nagkakanta it namamasko. Iba la daw it. Aw, han una pa gad hiya, an mga panahon pa nga, an ginagamit nga mga, iya binuhatan. Oo, mga recorder it nga mga cassette. Oo, nga gin-play-play la hiya nga mga cassette tapes. An han una nga panahon, may-ada na hit talaga nga asya na la an ginpipinakanta. Ano, pero yana, an aton da man nano-notice, dida, ano, hiton mga nanmamarasko. Kaboses that ni Jose Mari Chan. Accompaniment, ano, may-ada na dida, parang nagvi-videoke ba, nagkakaraoke, ano, nga kun diin sinusundan na. So, diri na kailangan magdara han sista. Iton ira na la gindadara iton nga gudti, ano, nga mga speaker, and then dida gin-play-play. Yun, nahilunsad na iton mga panmasko. So, ngada pa ini hiton, it pinakamarisyo, syempre, ngada na hiton nakasunod nga buwas. 23 na kasi kita, ate, ano? Yes. Yana na la kita mangangatusbo kay buwas, waray na hin katurugay, kani pa maraskuhay na hin. Oo, so, mga andam na gayon ada daman, ano? Kasi pagkita ko daman, didi hiton aton mga shopping mall, iton aton daman mga supermarkets dinhi, pati iton aton mga merkado, mga busy. Nga hin, okay, yun, kakulop hi Kuya Kurt, an mga ano, tiya, mga alas 2. Tikang kuno dili dahita ira ha sungko, didi dapit ano hit may mga, didi mga kaseukan, ngada naman han dati paradahan an Eagle Star, sobra kay hit 30 minutos. So, niya pagmotor, so, pag malalusot. Kay kuan ka ngani, ate, nag-aapura ka ngani, adi ka talaga Baybay Boulevard maagi. Di ngani, adi ka hit diversion, tipakadto naman ha Campisao. Makuri talaga it hiya matahos, iton sungko nga area, dida hiton mga peak hours, ano, nga sinisiring mga alas 11, so gahit, bisan ngani hit yana na, kay damo man iton aton mga shoppers, diri talaga hiya advisable kun nag-aapura ka dida, unless iton imo talaga gituyoi, aada iton dida nga area nga kailangan masuong ka dida. So, it's either makadi ka ha Baybay Boulevard para makatahos diretso, o di ngani didi naman hiton diversion road, iton dida hit nga may-ada GV, ano nga hotel, diro diretso ngadto hiton may merkado, di ngani ngadto hiton Campisao nga area para hin mas madagmit, ano, nga imo biyahe. Ta kay syempre, aton, labi na, ate, so kon kuan, ano, iton mga nabiyahe talaga. Pero kay adi man hira ha kuan, adi man talaga hira iton diversion, ano, didi hiton Campisao nga area pag-aagi tipakadi naman hiton merkado. So, pero di met permi, no? Yana man la it nga nahingarusuos. It first week hit Enero mamingaw it kalsadahan. An dako daman nga bulig, Ate Sok, iton ngani nga kanan city government pwesto dida, ano, para hiton aton mga nagbabaligya hiton mga karne. Ano, kay may-ada naton iba nga mga paragbaligya nasunod hira hiton sugad na nga presyo nga mamabarato. Kasi, syempre, lalangawan aton ira produkto. Oo, kay Prioridad didi. Kay nagigin kagawian hit syudad han Borongan, mati pagpapatron, ti pagpapasko, talaga na-spike it an presyo hit nga mga, ano iton, mga igsurura. Amo pa hinali kay may-ada ginpipilian gihap. Oo, ngan may-ada mga meat shop, Ate Sok, nga nasunod naman hiton kun ano iton presyo dida. Kay waray may karatula, signage. Kuan ngani it hiya, sinasing hiya, Sir Mac Cabornes, iton aton city agriculturist, kapartipate hit nga kan presidente Kadiwa ng Pangulo program. Iton ngay-an kun it may mga nagpo-produce dinhi ha aton hin mga utanon, pwede it hira dida, mga local produce, pwede it hira dida magsaod, it ira paninda. Pero kulang ngada kita, ano, hin mga produkto ha agrikultura nga tikang dinhi ha aton kasi waray dida, it aton la nano-notice dida mga karne nga baboy. Mga kasighutan man dinhi it at produkto. produkto. Ibig sabihin, kulang ito nagtatanom or off season la daman, Ate Sok. Uy, pero ha panahon nga diri, iton ngani nga sinisiring nga off season, asya ngani kunta it dapat it ginsisingabot hiton aton mga agripreneurs, di ba? Nga kun diin hataas iton presyo. So, kun may-ada ka dida matatanom, di man kunta maggidamoi, ano, kay diri man gud daman talaga kun habaga haom ngada hiton panahon. Pero kun may-ada ka na-produce, naibabaligya hiya ha mas hitaas nga presyo. Pero pwede na gud nga mga minoderno na yana nga mga pamaagi hit pagtatanom it nga mga pinan, may greenhouse, nga diri ura-ura nga maapektuhan hit sobra nga uran, o di kaya sirak hit adlaw it mga tanom. Pero kuan ka rin, mag-i-invest daman ka sa mga days. Oo, not unless ira Sir Mac kay gihap hit talaga it magapasiuna hin magkamay-ada hin modelo nga farm. Pero somehow, siring ko pa, at least, ano, iton dinhi ha Borongan, naayudahan kita hin buro-barato nga mga kuan. Yes. Siguro, agsub ka gad pumalit. Kaya magmamausa ak. Diri kay maaram ka naman, basta may-ada, Ate Sok, mga kabataan, para ha amon, okay naman kami hiton paksiw, ano, paksiw nga isda. An mga media, bisan kon mahal. Bitis, yeah. An may mga hyper, hypertension, bala hypertension. Ta kay it aton mga kabataan, makasura na ngani it hira hin makausa, di na it hira mautro kon ipag-iistoryahin, istoryahan bahin hiton isda. Yun. So, somehow, yun, mapalit, ano nga haw. So, Ate Sok, nag-iiristorya naman la kita hin kuan, hin pagtaga-baboy, ano nga, iginbabaligya dinhi ha aton, ngan iba pa nga mga produkto ha agrikultura, dihin na, diri hiya maupay gud nga balita, tikang ha bungto hiton General MacArthur, may-ada didto tulo nga mga barangay nga nagpositibo hin ASF, Oo, asya ngani it. African Swine Fever. May-ada ginpagawas nga abiso ha publiko mga 2 hours ago adton Office of the Municipal Agricultural Services. Ano, hiton General MacArthur, may-ada tulo nira nga mga barangay nga nagpositibo. Kay han hadi, an local government unit han General MacArthur, pinaagi hadton ira mayor, nagpagawas ini hira hin kuan, nagpagawas hira hin abiso publiko, pahibaro daman nga diri anay magpinankuan, diri anay magpinanmalit, diri anay magpinanngarni hin mga baboy dida, kay may-ada mga reported hin mga nagkakamamatay nga mga baboy ha pira nga mga barangay. So, dida adto han December 9 nga iginpagawas nga Executive Order Number 65. So, ini naman nga Executive Order Number 65, dara hini nga Executive Order Number 65, aton local government unit, ano, han General MacArthur, pinaagi kan Mayor Joel Baldo, iton ira bag-o nga municipal mayor. Siyempre, nag-request tikang ha Department of Agriculture para hin kuan, disease surveillance, mga taga-DA, ano, may-ada mga livestock technician, mga taga-DA Regulatory Division nag-assister, ano, hadton livestock technician hadton bungto han General MacArthur para hin disease surveillance nga hin swine blood sample collection. So, dida naman, han yana la nga aga, 2 hours ago, amo in nagpagawas na hin abiso aton Office of the Municipal Agricultural Services kon OMAS iton General MacArthur nga may-ada tulo nga mga barangay nga positibo ha African Swine Fever. So, ano ini nga mga barangay, particularly iton Barangay Pinggan, no? Barangay Pinggan, basar hadton sample nga nakolekta dida hadton December 11, ngan iginpagawas an report December 19, positibo para hin African Swine Fever viral DNA adton mga gin-test, ano, nga mga baktin dida. Ngan labot la hini han Barangay Pinggan, aada liwat an Barangay Kalutan. Barangay Kalutan ngan adton ikatulo, amo adton Barangay Aguinaldo, General MacArthur. Yeah. Yon. So, kasumpay hini, ano, gin-aabisuhan iton publiko nga diri la anay pumalit hin baboy dida hini nga tutulo nga mga barangay ngan magasunod hiton iginpapatuman nga mga protocol, pati na hiton checkpoint dida hini nga mga lugar para mapudngan iton pagkalat hini nga sakit nga ASF ha nasabi nga lugar. Ano? So, kasumpay naman hini, Ate Sok, syempre, iton iba nga mga barangay, amo in diri man affected, ano? So, an kasangkulop nga adlaw, adton ira sitwasyon hiton public market ha General MacArthur, mahugot syempre nga ginmo-monitor, ano, hiton mga taga-OMAS, hiton GenMac, kay haluyo hiton hulga, ano, threat hiton African Swine Fever, ginsisiguro hiton LGU MacArthur pinaagi hiton OMAS nga safe iton mga iginbabaligya nga karne. Dida, oo, dida hiton ira kuan, dida hiton ira public market. Karuyag sidngon, mga inspected iton mga iginbabaligya dida. Ano, may-ada mga tatak kaya, Ate Sok? Oo, tinatatakan man talaga. May-ada mga tatak adton na mga karne nga ginbabaligya dida para masiguro nga iton talaga in, kun habaga nakalusot or nakapasar dida haton inspection hiton meat inspector. So, kun mapalit kuno hira hiton mga baligya nga baboy, kulawi adton tatak nga inspected and passed. Yaada kasi iton hit kuan, yaada kasi hiya hiton, oo, nga yun, parang kuan it hiya, iton ba nga kanan thumb mark, di ba? Nga lavender iton kolor o violet iton kolor. So, aada liwat iton mga meat inspector dida naman hiton bungto pagsiguro nga safe iton mga iginbabaligya nga baboy dida hiton public market. So, it maupay hini, Ate Sok, it sugad hini nga sitwasyon, aadto ka gud la papalit hiton merkado. Ano, kay bangin iton mga didi la hiton ligid-ligid, nga bangin asya nga ginkarne kay namatay, di ngani asya nga ginkarne kay masakit, ano, so mas maupay nga didto ka mapalit hiton kuan, hiton merkado, kay asya ini adton ginsisiguro hiton local government unit hiton General MacArthur nga nakapasa, ano, pinasar hiton inspection hiton mga inspector dida hiton LGU. Days, an in pagkaputan usapang agrikultura, dida adton han hadi, in, may-ada na ba, nagbabakuna na ba iton aton region, iton mga baboy pagkontra hin ASF? Kasi may namahit niya bakuna, pero diri pa nga diha commercially available, hin mano gobyerno la anay an mag-aadministrar. Waray pa ko pa nababati, Ate Sok, nga may-ada gin-administer dinhi nga bakuna para pero may naman hin mano gobyerno, ambot san-o da mait nira, it na ngani, narang-arang kunta may la anay hit ano ini nga pinaka-pilot, la anay nga panabakuna, pag-estudyo, kay bag-o pa mait hiya. Para naman la makita kon epektibo ba it hiya o diri, kay it na mait it nga handin ngani ha Borongan, as in makaluluyat hadto, may ta hit sangkay nga makaluoy gad an ira investment kay may nim anay, as in, nanluluya na la talaga, nachuchugi na la an anay, an kapasian, so kita ni ipapangani nanunuso in town. So, karag naman adton investment. Kay man talaga it, pero kuan it nasiring pa mit ni Dra Milay, iton pag kuan hin ha ira, pagkaling in humane ba? Diri naman nga madarahug nga pagkaling ha ira. Pero as is in, kukuanon talaga it hira, nawawaraon. So, asya ini, Ate Sok, ano, adton aton balita tikang ha General MacArthur. Iton ba nga diri maupay, ano, kay, syempre, damo iton mga nagkikinahanglan niyan hin karne nga baboy, dara hiton Christmas season. Ano, pero it gintatagan dida hin prioridad, syempre, iton safety ngahaw hiton mga tawo. Ano, nga hin para diri naman magsarang ito naman nga sakit sa mas maupay na la iton nga na-detect. So, nagporma naman iton adton LGU hiton nga Task Force ASF nga asya iton kuan, iton namonitor hiton sitwasyon naman dida in coordination hiton mga taga Department of Agriculture. Dinhi ha Borongan, namalaka, tikang ha, kuan pa kasi kita, naka-red zone pa. Namalaka ba, May-ada pa dinhi cases sa Borongan. Waray na ngani, kunta, nahuphop na, kaya siya ngani, an grupo nira Sir Felix, iton kanan Borongan Hog Raiser Cooperative, nag-aaro na it hira nga from red zone, kumadto na buffer, pink zone, in, asya it may man mga requirements, asya it nga nagabuburublig iton city veterinarian, veterinary office, with didi hit kanda Doc Milay ha province naman nga, an may kasi may mga requirement, and siring hadto kanihan, hadi nga istorya nga pinangunahan han Committee on Agriculture ni SPM Picoy nga siring ni Doc Lea Camputo, ada na hira 70% hadton han maging kikinahanglan nga mga dokumento. Usa na dida pagkamay-ada hin ordinansa han syudad nga baba-ESF, ta kay it paghimo it ordinansa, di man la it madaliay kay ginpupulido man gud man it hiya. So, may-ada mga medyos nga ginbubuhat pag-pattern liwat han iba pa nga mga LGUs ugad han baybay. May hira ginbubuhat didto nga mga pitad para hira mabalhin from red to pink zone. Kasi kasamang days, kon naka-red, sugad dinhi ha syudad han Borongan, it nga mga kabaktinan, hit nga nagha-hog raiser, diri talaga hiya ma-insured ha PCIC, kay naka-red zone ka pa man. Whereas kon pink zone na, pwede na it hiya ano ini, Ano man naman insured. Iton proseso nga kailangan na damo didto an mga mahimo para requirement mahibalik ha pink zone. Kasi ato naman daman namo-monitor nga bisan lahi kita, waray naman nahira-report nga mga nagkakamamatay nga mga baboy dinhi naman hiton aton syudad. So, dapat ma-comply daman iton. Kay para daman, kasi iton damo, malibre daman. Damo it restriction pa daman hiya, hi naka-red zone ka, as in. So, asya it nga ginmamalaka nga balhin na ano, nga ngadto na kita ha pink zone. Karuyag sidngon safe na hiya. From ESF. Itak na la hit sana hi Mano Gobyerno. Kay ano, di pa maitan ano pa dinhi, natayo pa kita hin early morning, may nahadto didto mga plano hin pag hi Mano Gobyerno la talaga an mag-aadministrar, diri pa hiya commercially available adton bakuna. Asya nga napakiana kami kun dida han imo katukahan han niya na Waray so far, Ate Sok, dida han mga pait nira. At ngani nagpapatay na it kabaktinan, at least bisan naman it ano ini, say naman la, depende man daman hiton supply, Ate Sok. Dara hiton kagihaluag naman hiton Pilipinas, ano, probably. Pero at least, and then, tinitestingan man gud, magiging prioridad iton mga nagpopositibo nga mga lugar para mapudngan iton pag-spread. Pero sugad naman kunta hini, kon may-ada talaga it available, nga may-ada nahire-report, dapat in Mamarso na la lugod. Oo, pero pamati ko magkukulang pa adto, Ate Sok, ha? Okay, waray pa nga kaya lang, iton daman nga mga kuan, iton daman nga danay daman, ano, kon may-ada mga gina-administer nga mga bakuna, may-ada liwat naton hiton mga tag-iya hiton nga mga livestock, iton nadiri daman kay nasiring hira, nagkakamamatay iton ira daman mga hayop. Di ba may-ada daman hiton mga sugad nga mga rason? Magpapahilot gad la anay, diri la anay nga ano, it panhiluag it lipgop, kay it pagtesting pa man la it kon how effective it hiya. So, asya iton, Ate Sok, ano iton kuan, iton aton nakuha nga latest nga impormasyon tikang naman didto ha opisina hiton Municipal Agricultural Services hiton bungto hit General MacArthur. Lulo na la hi nag-aabot ha at. Asya, ano? Yes. Ngahin dapat talaga. Tapos, dida kadagatan, red tide. Oo, ngahin dapat talaga hiton magkooperar, ano, iton mga may-ada mga babuyan, magkooperar daman iton publiko para daman diri talaga hiya magsarang, Ate Sok. Iton ba nga diri naton isarig la ngada hiton aton naman mga otoridad iton pagpugong, kundi mamati kita hiton ira mga abiso, hiton mga protocol nga kailangan sundon hiton mga civilian, hiton mga hog raisers, nga diri magsarang kay maapektuhan la gihapon, ano, kita talaga nga mga consumer. Pero mo one time, i-share ta la daman, ano, han dinhi ha syudad han Borongan, han una pa it han inaabat na it hiya may na hit mga pahinumdom nga siya ngan hini, adton mga taga City Vet, hira Doc Lea, nagpapatawag intawon natin mga hirimangraw, gin-invite adton mga barangay official intawon na pira hila an na-attend. As in, kay kuan pa man la at, it nga, diri pa gud hiya sugad kunta nga narangrang, ginbabati-bati pa na posible kita ano in, apektuhan. Asya damay it nga usahay hin may-ada mga paimpormasyon, diseminasyon, danay kita diri daman nagbubungol-bungol kita hit pag-attender hit nga mga sugad nga mga katitirok niya na, inaada na aton na talaga, ano, it apektado na kita. Asya nga haw it, basta kay pira it hira pag, Ano ini? Invite, pira hila na-attend, nag-invite ngahaw, nadungan hila pira la. So, mga Tapos iton mga tagsusun lugod, gidadamo, eh. Ngan aton tandok la iya, hala, pagparapol kamo hin, kakaniin kamo hit nga mga gin-invite. Oo, asya daw may it kuan ha aton nga dida hiton mga patawag, diri na-attender, pero kon makakomento naman. Kay mag-info dissemination na ti right nga pagtag-isip. Antes pa kit mahinabo ngan ha aton, kay ginbibinati-bati na man dinhi ha aton, ha Region 8, pero wara talaga intawon na-attend. Dira hira la ngahaw an nag-invite, an nakadto ta. Asya ngahaw iton usahay. Okay, so Ate Sok, ngadi naman kita hiton pagtaga Philippine National Police, may-ada liwat kita mga nahikay nga mga balita, impormasyon. Oo, may-ada dida most wanted ha bungto hadton Llorente, naarestar hadton aton na mga otoridad. Kuan pa daman ini, acts of lasciviousness. Oo, adton kaso, tapos an iya naman pa daman dida gindakop, ano, syempre, hadton aton naman mga kapulisan, tapos adton iginrerekomendar nga piyansa, mga 200,000 ata, ate. Makuri ba maapeng nga klase, ano? So, makuri yana daman iton magpinakasasala nga mahal iton mga piyansa, ano? So, rank 8 most wanted person. Reklamo ka ngani, ano, it nga acceptance, ano ito niya, fee. Bayad hit abogado. Iton abogado, natagpira, 30 ngad hin 50 mil, barato pa iton, Ate Sok. So, imagine, number 8 most wanted hiton probinsya hiton Eastern Samar, naaresto dida ha Llorente. Adton suspect dida, adton akusado, amo in akusado hin acts of lasciviousness. So, adto nakadakop hini, Kanang tahi mamag-un. An nanguna hini, syempre, Police Captain Bermudo Golo III, iton acting chief of police, ano, para maarestar ini nga ikasiyam nga provincial most wanted person. Dida ini nahitabo nga pag-aresto, Barangay 1 hiton poblasyon hiton Llorente, ha naglabay nga December 19, Friday, Ate Sok. Oo, so, adton akusado in 41 anyos, ginngaranan la nga alias Jubert. Inasaw-an man ngani ini, Ate Sok, ngan residente ha nasabi nga lugar. So, Ano man an iya dama hin biktima, hin minor de edad dama it? Waray didi i-mention, Ate Sok. Oo. Wara didi i-mention adton iya biktima kon hin-o. Basta adton na, aton nakuha nga impormasyon. Labi na hin minors man talaga it sasabi. Oo. Adton gingamit han mga otoridad ha pag-aresto amo in warrant of arrest nga iginpalusad han RTC 8 Branch 2 dinhi ha syudad hiton Borongan para hin kaso nga acts of lasciviousness. Sa ilarom ini hiton RA 7610. Adton nahatag ini hin proteksyon ngada hiton kababayin-an ngan mga kabataan. So, adton korte nagrerekomendar hin 180,000 pesos para hiya temporaryo nga makagawas samtang pinamamatian iton kaso. Pero dara kay waray iton makaapeng hiton nga 180,000, in i-turn over na adto hiya, Ate Sok, ngada hadton korte nga nagpalusad han kaso, para naman han warrant of arrest para maatubang adton kaso nga iginsalawad. Ano, maupay dama hit kasamang DC kay waray makipagtransaksyon kon hin-o man hit an iya hit ano hini, ginbiktima. Kay iba hit katransaksyon it nira. Oo, oo, basta nakukuan, sinisiring nga amicable settlement, ano? Para diri naman masyado hin kamagasto. Oo, pero kon masulod ka naman hiton amicable settlement, kinahanglan naman nim hin kwarta. Ano? Manihi ano it, pipirinda, balid siya it mga propiedades. So, asya iton, Ate Sok, adton usa nga dako naman nga accomplishment hadton Eastern Samar Police, hadton kadakop hadton usa hadton most wanted persons didi ha probinsya han Eastern Samar. Ngan ngadto naman kita ha bungto naman hiton Jipapad. Dida naman han December 21. Didi hadton naglabay la nga Domingo nga adlaw, kasangkulop. Ano, an may-ada didto mga residente, nagdumara hin indignation rally. Ngan sugad man gift giving activity. Oo, gindumara ini han pinangunahan han 20th Infantry Battalion han Philippine Army, ha pakigsumpayan hiton mga barangay official hiton Barangay Durillo, ha bungto han Jipapad. Adton Barangay Durillo, usa ini hadton mga gin-ambush, nanunumdom ka nga may-ada naawat ata hini nga otoridad or may-ada nasamad, tapos naman may-ada upod nga civilian, estudyante, adton nahialakbatan hadto. dida nga naigo hadton crossfire. So, adton ini nga indignation rally upod na adton gift giving activity gindumara mismo dida ha Barangay Dorillo. Ngan panuyo hini nga indignation rally nga ikondenar adton mga atrocity hadton mga miyembro hiton New People's Army kontra hiton mga tawo. So, personal, adton personnel han Jipapad Municipal Police Station ha pangunguna ni Lieutenant Dennis Escoto, officer in charge, sa amo in aktibo nga nagpartisipar han nasabi nga aktibidad, ngan nagin presente naman adton mga barangay officials hadton pira nga mga barangay ha bungto han Jipapad, upod na da man adton youth sector, may-ada mga senior citizen, mga miyembro hadton Barangay Peace and Action Team, ngan advocacy group, hira adton nagdumara han indignation rally, ano? Yon, kinukondena nira adton ngatanan nga klase hin kasamok, terorismo ngan atrocities nga iginlulunsad hiton aton mga kabugtoan nga walhon. Ngan nag-aawhag hira nga lugod in bumalik na ha piod hiton aton gobyerno para magin murayaw iton aton mga komunidad, particularly, ano, iton mga lugar dida naman ha bungto hiton Jipapad. So, gindumara iton dida han Domingo nga adlaw. So, yun. Usa na la, Ate Sok. Uy, ano yadi na, oh, ano man? Pagtaga monetary allowance, han mga monetary allowance para han Senyora Borongan, ambot nga, o, iniyan, kay matimpaog man kita City Hall. Oo, ari, Ate Sok, kasi may-ada, last day hiton pasok yana, tapos may-ada pa Friday. Oo, and Friday. Diri, kay kuan man hiya, hin duha ka adlaw, waray na. So, kailangan habulon nimo, Ate Sok, kun ano aton development hiton. May na natin hit, tapos kuan na, Three Kings. Oo. Balita, waray pa schedule. Okay, so yana naman, Ate Sok, an aton naman mga awtoridad, as in 10 minutes ago, ano, adton police, adton Eastern Samar Police Provincial Office, amo in nagpahamtang na hin iwas paputok safety tips, ano, may-ada mga listahan nga ira ginpagawas hadton mga iginbabawal nga mga paburuthon ha ilarom hiton firecracker law ngan sugad man Executive Order number 28. So, ano aton mga igindidiri, aadi, uy, kadamo, 31. Oh, mga igindidiri nga mga paburuthon kay nakakahibang, ano, hiton mga Watosi dida, bisan kung friendly. Numero uno, Ate Sok, ito nga, Watosi. Itimo, kay colorful. Numero uno hiton igindidiri iton Watosi. May-ada pop pop, lap-lap, piccolo, five star, giant bawang, giant whistle bomb, atomic bomb, large size Judas belt, super lolo, goodbye bading. Uy, may-ada. Lolo thunder, atomic thunder, mother rocket, goodbye Philippines, goodbye Delima, goodbye Napoles, Coke in can, Bin Laden, pill box, kabasi. O, di ngani kin maaram ini nga kabasi, Ate Sok. Super Yolanda. May-ada ini nga boga. Ini nga boga, Ate Sok, asya na ini nga ha pagkayana moderno na, adton gintitinurugkop ini nga mga tin cans, ini nga mga, oo, nga asya iton ginpapabuto, asya iton, bawal iton hiya. Pati iton kwiton, Hello Colombia, tuna. Uy, may-ada didi isda. May-ada naman didi GPH nuclear. May-ada tinatawag naman nga paburuton nga special. May-ada naman sinisiring nga goodbye chismosa. May-ada ba? No? Kun ano na la iton mga iginngangaran. May-ada King Kong nga hin dart bomb. So, ha RA 7183, o, una nga nagtalaan hin regulasyon, ano, bahin hiton mga igindidiri nga mga paburuton. So, dapat nagsusunod kita hini, Ate Sok, ano, para malikyan iton disgrasya, ano, hit yana nga panahon hiton Pasko. Maupay la gihapon. Pasko it nga paburuton. Kay ano it ira hit pamahiin? Para it mga bad luck, ano pa. Oo nga, pero kay damo pa man nga klase iton pwede kita mag-ingay nga diri kita mahihibang. Naba-bad luck, lugod hin nasasamaran it nguso. Ngadto kita hiton mga alternatibo, ano, nga mga pampaingay, pero diri naman destructive ha aton, diri makakahibang ha aton, diri makakahibang hiton aton panlawas. Pa, kay wara la gihapon na masama, Ate Sok, hiton pagtapo hiton New Year nga kompleto iton kamot, no? Waray mga samad, ano, uy, mga marahalon pag-it hiya. Oo. Yes. So, asya ini adton na pahimatngon tikang ha Eastern Samar Police. So, asya ini adton aton balita, Ate Sok, para yana ha Taramdan Sumat Estehanon. Adi na may good news la, Ate Daisy. Ano, ano? Magro-rollback kan gasolina. Ay, kaupay. Mahal. 88, mahal, dako. 80 centavos. At least, bisag gad di kay, kay pag nasusunod-sunod, nadako naman duman ito, diesel, 130, kerosene, yana nga adlaw? 160. Yes, yana nga adlaw, an Martes. Hala, yung diesel? Diesel, kuan hiya, 130 pesos. Pero di pa ko niya kakasapong ha ini nga rollback han mga nagsagunson nga pag-in-increase, no? Kay natag 65 na ngani gasolina. At least, adi 80 centavos, diesel 130, kerosene 160. Asya ini hiya. Pero magsunod-sunod ngani daman it, Ate Sok. Maupay kunta. Kaya la danay usa iton rollback, tutulo iton price hike, di ba? Oo. Mas tagdal iton rollback kaysa iton price hike. So, diri hiya nababalanse to the point nga natikamahal na talaga iton presyo iton aton mga petroleum products. Okay, so Ate Sok, para han aton Taramdan Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Kadamo nga thank you. Merry Christmas! And advance Happy New Year. Balita, o, damo nga thank you hadton samot-sari nga mga balita. Ate Daisy, matimpaog kita ngadto ha City Hall kay aton ipapakiana ngadi kan Tita Maurita Question. Man la kita makasagap hin good news ngan magkakamay-ada liwat yana hin special session adton aton mga resgaduhan nga magparlawd han syudad han Borongan. Maaram kun ano adton ira pagtratrataron kay kakulop nagdumara man hira hadton ira, ano yan, kakulop? Regular session. Uy, adi in panawagan, Ate Sok, Sige. Tikang kan Ate Ruth, para ngada kunta ini hiton kuan. Kun hin-o man adto nakapurot hin cellophane nga nakadto an mga ID ni Mano Antonio Tony Anasarias, palihog na la pagdul-ong ngadi ha DYES. Importante adton iya mga ID card nga ada. May-ada sulod hadto nga 6,000 pesos nga iya unta igsusuhol hadton mga magtatanom. Pero kon di man hiuli, basta adton mga ID naman la mahibalik. Nahulog ini dapit ha Tambungan area, Oo, it nga Sabang South. Oo, didto it nga ginkakaradto nga parasyadahan. So, nakikimaluoy ini hi Mano Antonio Tony Anazarias nga bisan na la adton iya mga ID iton mahibalik ka. Igsusuhol gad ngani kunta niya adton 6,000 pesos nga nakadto para hadton mga iya nagtatanom, pero bisan na la kuno diri hiuli iton nga 6,000, an importante adton iya mga ID. Uy, subanit ka magasto yana it pagtanom. Pati ngani ada it pagbari yana, nadinit da may tirahit nga ginano, ipapartida. Oo. Karang na naman nira ita cash. Ngay-an it iba karuyag may-ada cash, may-ada la naman nira kuan, may-ada la nira naman pagkaon pa. Asya it mga kondisyon na yana hiton aton mga paragtanom daman. An han una, danay la it masiring, basta pagpabarion ka la, okay ka na, di ba, no? Di ngani gutiay naman hiya nga suhol. Yana, iba na iton istorya. Oo, kay nagpaka-rebond na yana it Oo. Ngay-an, it mga tag-iya, oy, it mga tag-iya hiton ngani nga mga kuan, nga mga palayan, nakikimaluoy na hira hiton mga manaratik, ano nga, satikan hira. Nakariban nga magkukuan, nga mag, ano pa daw la ini, magbabari. Oo. Sige. Okay. So, Ate Sok, asya, hay, nagtatarambungan. Ante, it nga, kalawit kan Tita Ariel Cepeda post. Paragkadto it naging kikinaruntuan, dito it nga may circumferential road it nga tipakadto. Oo, anto it didto, mga pwede didto nga reunionan. Kung may nim pagkaon na la dara ngadto. Balita may didto nagninegosyo naton nga kapatid. Ay, okay. Oo. So, yun, itaran isurhol kunta hin magtatanom, pero nasiring hiya, bisan na la diri mahiuli, an importante niya mga ID. Sige, Ate Sok, balik ha imo. Sana mahiuli it, Mano Antonio. Kung mapigad pag-ulian nga kompleto rekados, papamaskohon ka na la hit ni Mano Tony. Ikaw damo nga thank you. Merry Christmas, mga kapatid. Adto nag-join ha aton live streaming, ira Sana All, ira Maurita Valera, sana makahikay kita hin, tita, hin good news, hi Ma'am Terry, hi Mark Cedric Ortiz, hi Mission Mission, hi Ate Jennifer, hi Nanay Myrna Mustayo, ngan di hi Kuya Yufem, kay nawalaway Kuya Yufem. Di man ini mga good news. Ngaran it bug-os nga DYS family, namo ni Sam, kan Tita Ruth Abunda, kan Chef Chikyus, kan Kuya Buboy, nga nag-vacation sa Ate Daisy, may hiyan patapuan. Ngan didto an aton ka-partner, hi Kuya Yufem, Engineer Coach Yufem, Tanchu. Salamat sa masunod nga higayon. Merry Christmas. God bless everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 75